Peanut butter. Sleep na ba? Sige na, sleepy na kay si Mami. Ano ba man ka ma-sleep? Magpastorya pa ka? Sleepy naman ko. Sleepy naman ko. Tomorrow lang ta play. Okay? Peanut butter. Sleepy na ba ka? Sige na. Tomorrow lang ta play. Sige naman ka smile. Sleepy naman si Mami. Sleep na ta ha. Sleep na ta ha. Baby Peanut. Peanut ni Mami. Sleep na ta ha. Okay? Okay? Okay, baby? Baby langga? Sleep na ta, please. Sleepy naman ko. Pa ka na sleepy? Better tarong sleep. Sige na. Love mo naman si Mami, no? Magpastorya pa ka? Lying down lang ba? Lying down lang ta. Sige na. Late naman. Late naman, baby. Wake up as tomorrow ba ya? Sige na. Sleep na ta, please. Sleep na ta, ha? Sleep naman si Baby Peanut na, Mami. Mami. Good girl mo na si Baby Peanut. Mas-sleep mo na siya ko ingnon. Diba? Diba? Good girl mo na ni Mami, no? Naguba ra ba ang computer ni Mami? Nakry-cry si Mami. Sleep na lang ta. Sleep ta, ha? Nakry-cry man si Mami, be. Guba man ang PC ni Mami. Sleep na ta, Baby Peanut. Okay? Okay? Sleep na ta? Heavy na ba ka? Kinsa man. Sleep na ta, ka-sleepy naman si Maebs, oh. Oh. Hingga lang ta, ha? Hingga lang ta, matok lang ta, higda lang. Ayun ang pakugos. Heavy naman. Wala naman kay stroller, pero sa apas, kay Nikki man to. Okay? Sleep na ta, ha? Okay, Baby Peanut? Peanut butter? Sleep na ta? Mami? Good girl man ni Mami, no? Mas-sleep naman na si Baby Peanut, Mami, no? Kinsa man? Ha? Sleep na ta? Sleepy naman ka. Oh? Sleepy na sad ko. Okay? Agree? Agree na si Baby Peanut? Di na shout? Di na ma-shout, ha? Mas-sleep na ta, ha? No more shouting, baby. Okay? Okay? No more shouting. Sleeping lang. Ha, baby, ha? Okay. O, mata, mapahong na gyud. Ha, baby? Let's go to sleep na. Let's sleep na, Mami. Sige na. Say bye-bye na. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Bye-bye, Mommy Lu, Daddy Lu. Bye-bye. Smile last. Smile. Asan naman mo smile? Isog binimog na. Smile. One more time. Smile si Baby Peanut. Hey. Bye-bye na. Bye-bye. Oh, na-stand up. Bye-bye na. Bye-bye. Say bye-bye.